Manyang tulak-tulak breueh nyan keupeue Teungku? Tulak-tulak breueh nyan tulak fidyah na ni. Meunyoe kafarah, kafarah sumpah. Meunyoe kafarah, kafarah puasa. Meunyoe fidyah untuk seumayang. Seumayang Teungku peue tatuboh seumayang ngon breueh kon. Peue cit? Tulak breueh nyoe kakak tuboh desya tinggai seumayang. Kon tuboh seumayang. Nyoe kon salah proyek-proyek Teungku kon. Nyoe ingat nyoe, nyoe le that takalon baba TikTok baba nyoe, peugah masalah nyang proyek tu kon masalah proyek, meunyoe na Teungku awak nyan peuteubiet. Hana meucéh Teungku sabe-sabe awak nyoe jeuet cit. Muphom? Nyoe mak tanyoe na tinggai seumayang, yah tanyoe na tinggai seumayang. Kemudian na ngon tanyoe, mak jih na tinggai seumayang, yah na tinggai seumayang. Pakat ju, na kajak kalai. Peue? Tabayeue fidyah mak tanyoe jeuet. Ikah kabayeue fidyah mak kah, lôn kubayeue fidyah mak lôn, mak lôn fidyah kubayeue lôn, mak kah kabayeue kah. Hana pajan kuat bayeue mak kah ha. Geuhnyan. Jeuet. Mita breueh, padum boh sak? 50 sak atau 20 sak? Jeuet, tulak-tulak jeuet. Dua-dua nyoe. Nyoe fidyah seumayang mak lôn, pulang keu kah, ka teurimong, nyoe fidyah mak lôn mak seumayang keu kah, ka jeuet ka teurimong. Na salah. Oh, hana jeuet Teungku, hana peue, tulak sabe awak kah. Lagèe nyan. Oh, hana awak nyang yakin bak Teungku, pulang keudroe jeuet. Tulak keudroe ju. Nyang poyang-poyang Tuhan Teungku, nyang poyang Tuhan tu. Man tajok lé keudeh sigoe breueh, Tuhan peureulèe keu breueh. Na pajoh bu Tuhan. Nyang tapuayang nyoe teukeudi tajok, nyek, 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 geuhnyan. Sabe-sabe manusia, nyang tapuayang bila butuh. Tuhan na peureulèe keu bu. Nyoe kon na peue lom bak TikTok igét awak nyoe. Kok jih lôn nyang keu. Teun dong. Jong buet tu nyang keu nyan. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Nyoe nyang agak meupikiran lôn bacut. Nyoe eunteuk geupeugah Teungku, usahakan pakai bahasa Indonesia. Karena masyarakat kami di sini 50-50, 50-50. Jadi ada yang nggak ngerti dengan bahasa Indonesia. Nyang jeuet keu masalah kon nyan, lôn han jeuet bahasa Indonesia. Nyoe nyang gura buet bak geuji. Ilôn meunyoe kuteupeue lagèe nyoe keujadian, phon kon ju han kujak. Nyoe geuji. Bahasa Indonesia, saya nggak begitu bisa bahasa Indonesia, Ibu Kakak. Sekolah tamat SMP. Tamat SMP geukurong lam pesantren. Teubiet dari na meukawen. Lheueh meukawen, pat meurunoe bahasa Indonesia, ngon inong bahasa Indonesia, apa inong? Oke nya. Jadi nyoe untuk ibu-ibu, kalau ada bahasa Indonesia saya mungkin yang agak meupaté-paté bacut, harap maklum-maklum lah ya. Maklum-maklum bahasa Indonesia orang kampung, kampungan. Nah ya. Nyoe ibu-ibu nanti yang mungkin kalian kadang-kadang ibu nanti kan nggak ngerti. Ya, hana muphom. Ah, hana peue jak woe ju. Nyoe hana muphom deuh hana peue bak geuchik, bak geujak woe. Daripada basah bajèe lôn inoe teuk, bak jak rab bahasa Indonesia nyan. Jadi lagèe nyan. Dah lah ya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe bahasa Aceh, bahasa Aceh, Aceh Selatan. Bahasa Indonesia pi bahasa Indonesia rakitan. Ayo. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah lah ya. Anyoe ka tamulai, nyoe sebab tanyoe hana treb malam, nggak lama kita malam ini. Siat mantong ibu bapak, sebab nyoe poh 11 eunteuk bèk na lé manusia inoe. Beukatawa mandum. Insya Allah, insya Allah. Hadirin ibu bapak lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahru ummati." Kheun lé Nabi tanyoe, Rajab nyan buleuen Allah, Sya'ban nyan buleuen ulôn, Ramadhan nyan buleuen untuk umat ulôn. Rajab itu bulan Allah, Sya'ban itu bulanku, kata Rasulullah. Sementara Ramadhan itu bulan ikhtisas untuk umatku. Engkau gèk buet nyoe dua-dua goe takheun. Nyoe cit na buet malam nyoe bak geuchik. Alahum keu baki-baki nyang jeuet keu malam nyoe. Dah ya. Sya'ban bulan Allah, Rajab bulan Allah, Sya'ban bulan Nabi, kemudian Ramadhan bulan untuk kita umat Nabi Muhammad. Kenapa tiga bulan ini yang diikhtisaskan oleh Rasulullah? Padahal banyak bulan-bulan yang lain. Kenapa tiga bulan ini? Keujeuet jeuet keu lhèe buleuen, tak pakon lhèe buleuen? Ternyata ketika kita telusuri, abang bapak ibu lôn tuan ban bandum, Amalan di dalam 3 bulan ini menyangkut dengan hakikat kita sebagai seorang manusia yang hidup di dunia ini. Tanyoe nyoe ibu bapak, abang dan tuan ban bandum, udeb dalam bumoe nyoe. Kita hidup di bumi Allah ini, kakak, di dunia ini terdiri daripada tiga unsur. Lhèe boh unsur. Yang pertama tubuh, tubuh. Yang kedua hati, yang ketiga roh. Tuboh, hati, roh. Maka jih lé ulama tanyoe dilèe ibu bapak geubagi keu lhèe boh unsur nyoe tempat di mana kita meminta maaf dan meminta ampun kepada Allah. Nyoe inoe ibu bapak. Bak buleuen Rajab nyoe ialah tempat di mana kita untuk berusaha membersihkan zahir kita daripada dosa. Di bulan Sya'ban, di mana di sana ialah waktu, tempat dan di mana kita di sana untuk membersihkan, yaitu hati kita daripada uyubul qalbi, penyakit-penyakit hati. Di ketika tubuh kita suci di bulan Rajab, hati bersih di bulan Sya'ban, insya Allah ibu bapak, roh akan ikut suci ketika nanti memasuki bulan Ramadan. Maka jih nyoe kakak ibu lôn tuan ban bandum abang. Orang yang bahagia batinnya dengan kedatangan bulan Ramadan ialah orang yang mempersiapkan dirinya dari bulan Rajab, Sya'ban, dan nantinya akan sampai kepada bulan Ramadan. Nyoe keuh nyoe umat yang digolong oleh Rasulullah dalam hadis Nabi, "Man fariha bidukhuli Ramadan, haramallahu lahu jasadahu 'alan niran." Siapa saja yang gembira hatinya dengan kedatangan bulan Ramadan, maka Allah haramkan tubuhnya nanti di akhirat untuk disentuh oleh api neraka. Toh ureuëng nyang gembira, nyoe ka mulai teubiet bahasa ideh, boh. Toh ureuëng nyang gembira hati ngon bulan Ramadan. Apakah gembira hati ngon tapeusok bajée barô, ngon kué meusileuleu, kemudian ngon teuleukong barô atau mukena barô? Bukan. Orang yang hakikatnya mereka bahagia menyambut bulan suci Ramadan, dari bulan Rajab ini mereka telah mempersiapkan diri untuk penyambutannya. Di bulan Rajab nyoe, mereka berusaha membersihkan zahir mereka daripada dosa. Baik hablum minan nas, hablum minallah, mereka berusaha untuk mensucikannya di bulan Rajab. Makanya ibu bapak tuan ban bandum, adik-adik, kakak-kakak tuan ban bandum, bak buleuen Rajab nyoe tempat di mana kita mensucikan zahir kita daripada dosa. Berusahalah semaksimal mungkin. Berusahalah sebaik mungkin. Adak jeuet talakée meuáh sabe-sabe geutanyoe. Maka jih kalau kamoe di Aceh Selatan, kakak abang, nyoe ibu-ibu tuan ban bandum mungkin di sini tak sama seperti yang di sana. Kami di Aceh Selatan sana, kalau bulan Rajab ini diidentik di sana itu dengan sebutan buleuen khanuri apam. Nyang kalau ideh, inoe hom, inoe peue? Apam jih. Inoe hana ka? Na. Ha, hana. Ideh identik dengan buleuen khanuri apam. Kenapa nenek-nenek di sana itu membuat khanuri di, buleuen nyoe disebut dengan khanuri, buleuen khanuri apam? Kenapa demikian? Karena dasar kata apam itu afwan, permaafan. Rumoh si pulan nyoe peugöt apam jak intat rumoh syedara nyang laén. Orang yang membuat apam berarti mereka meminta maaf, dan orang yang menerima apam mereka telah memaafkannya. Kemudian lheueh nyan, mé masyarakat apam-apam peugöt mé bak meunasah, mé bak masjid, berdoa bersama, kemudian makan apam bersama. Orang yang membawa apam bertanda mereka meminta maaf, dan orang yang memakan apam itu mereka bertanda telah memaafkan. Jalan pintas untuk menuju permaafan. Karena orang tua kita dulu tahu, kalau seandainya talakée amphon dalam sibuleuen hablum minan nas, tak sanggup kita. Kita itu ada yang pekerja di kantor, na nyang buet tanyoe bak kantô, na nyang keureuja tanyoe ceumucu, na nyang laén-laén na. Na nyang keureuja tanyoe meujudi, pajan talakée amphon. Sibuk. Maka geuboh jalan pintas untuk dua malam dan simalam, merata satu kampung yang keluar. Orang yang membawa ketika itu bertanda meminta maaf, orang yang memakan ketika itu bertanda telah memaafkan. Begitu. Dah ya? Maka nyoe lam buleuen nyoe kakak abang tuan ban bandum. Hablum minan nas. Mohon ampun dan mohon maaf. Kenapa? Agar kita tergolong kepada umat Nabi yang digelar di dalam hadisnya Nabi, yang dikatakan dalam hadis Nabi, "Man fariha," orang yang gembira batinnya di ketika sampai bulan Ramadan. Begitu, Bapak. Apabila na meusangkot paut tanyoe ngon tacok ata gob, nyoe lakée amphon, Bang. Meunyoe na sangkot paut tanyoe umpama tapeukaru inong gob, nyoe lakée meuáh. Bak soe kamoe lakée meuáh nyoe kamoe peukaru inong gob, Teungku? Bak lakoe. Mak anco dak, Teungku, ah. Nyoe bak lakoe lakée meuáh itak tanyoe, Teungku. Maka sigohlom tapeukaru, bék peukaru. Man bak soe lakée meuáh, Teungku, cit bak lakoe. Bak laén hana. Sebab istri itu pada dasarnya yang jaga itu suaminya. Makanya adik-adik, abang-abang, bék galak peukaru inong gob. Hai taseutôt teungoh di akhirat lakoe. Geuhnyan. Jeuet peukaru inong tanyoe dong. Nyang kana geujok lé Allah Taala. Nyan ya. Meunyoe na silap tanyoe adik tacok ata gob, dak jeuet bak buleuen nyoe tapulang. Pulang balek, pulang balek. Oh, kalau seandainya nanti umpamanya, ka talakée meuáh, han item peumeuáh lé ureuëng po nyang tacok, kiban, Teungku, hana ipeumeuáh, berarti lam tanggongan tanyoe. Umpama, nyoe umpama, nyoe umpama. Itanyoe na tacu kaméng gob lhée boh. Imeu'én-meu'én bak lampée keudée, daripada hana ureuëng po tapeuplueng itanyoe. Tateupeue ureuëng po, tatusoe, tatau kita siapa pemiliknya. Datangi rumah pemiliknya. "Pak, ya, ni ada gula 2 kilo, rokok Samsu satu." Padahai cit yum kaméng, ah. "Alhamdulillah, makasih, gét that akai kah, hana ureuëng laén nyang lagée kah." "Cit meunoe, Pak. Nyoe lagée nyoe, Pak. Pertama sekali lôn jak keunoe Bapak, lôn jak saweue Bapak. Saya datang kepada Bapak untuk menengok keadaan Bapak. Yang kedua, saya datang ke sini Bapak untuk meminta maaf." "Apa kesalahanmu kepadaku? Peue salah kah bak lôn?" "Kaméng Bapak nyang lhée boh han lôn tukang jok." Kok itu meunan, ah? Nek ma ngah kah tukang jok. Bayeue. "Pak, Pak, peumeuáh desya lôn, Pak." "Hana meuáh, pokok jih kaméng ah bayeue. Kapeubloe kaméng hana kajok péng lôn meubiôk." Nyan rukok, ah, péng nyan, Bang. Kacok rukok balek. Péng Bapak, Pak cok kah, Pak, Pak? "Bayeue kaméng lôn." "Padum kapeubloe?" "6 juta, Pak." "Ka bayeue kaméng lôn." "Oke, Pak. Lôn bayeue. Tapi lôn jinoe hana péng, Pak. Lôn meutanggoh bak Bapak, lôn bayeue hana sigoe, biôk-biôk, sikit-sikit saya cicil nanti. Insya Allah, Pak. Nyang pokok jih lôn ka lôn lakée meuáh Bapak, nyang nyan ateueh nan utang lôn, Bapak." Kalau seandainya sudah kayak gini, Abang, ka lagée nyoe, Bapak, tapeulaku, kemudian gohlom na péng tanyoe, ternyata Allah mencabut roh kita melalui malaikat Izrail, mati kita sebelum kita bayar, maka di akhirat nanti Allah yang akan membayar utang kita itu. Dubnoe keu leubeh ureuëng nyang tem lakée meuáh. Makanya abang-abang meunyoe na silap, jak lakée meuáh. "Pak, peumeuáh desya lôn, Pak." "Hana meuáh, ka bayeue." "Jeuet lôn bayeue. Tapi nyoe lôn cicil, ni saya cicil, Pak." "Oke, saya tunggu berapa bulan?" "1 bulan, Pak, insya Allah. Panen sawét nyoe teungoh kujok ju." "Gét. Tapi Pak kon bék papeugah-peugah bak gob jeuet. Kon peulaén lôn na keuluwarga inoe gampông. Na aneuk. Enteuk meunyoe iteupeue lé awak nyoe enteuk lôn cok kaméng Bapak malée lôn." "Teunang kah, hana kupeugah. Seulô nong kah. Bapak kayém cit Pak cok ata gob. Cuma beda Pak ngon kah, kah ka meungaku, Pak hana Pak meungaku. Meutuwah Pak." Anggap lé. Jangan biarkan dosa di dunia ini kita bawa pulang ke akhirat, Bang. Karena ketika dosa di dunia yang kita lakukan, kita bawa nanti ke hadapan Allah, maka dosa itu akan mahal harganya. Mahal harganya. Singoh meunyoe tacok kaméng inoe, inoe meunyoe tacok kaméng inoe. Kita ambil kambing di sini, kita bayar di akhirat. Bayarnya bukan kambing lagi. Peucit amal kita yang akan kita berikan kepada orang yang di mana mereka pemilik kambing ketika di kampung. Nyan keunyai dak seutôt lam padang mahsyar, lhée boh kaméng, ban lhée boh teukok tanyoe. Tajak seutôt masa boh alam, ah. Ureuëng po kaméng. Pat taseutôt watée nyan? Ureuëng meutindeh lagée karéng lam umpang, karéng lam umpang, karéng, karéng, duek nyoe, karéng, karéng, karéng. Tahu kalian karéng, karéng, karéng. Kayak ikan teri, kayak ikan teri itu. Begitu banyaknya. Meusipéh ureuëng lagée nyoe teungoh. Hék ma tak ira. Nyoe, nyang keu tak seutôt kaméng ateueh nyoe manggét buet. Maka sigohlom trok keudeh bang, bayeue jinoe. Singoh amalan tanyoe tajok keu ureuëng po kaméng. Kalau tanyoe hana amalan teungku, desya ureuëng po kaméng tacok keu tanyoe. Makanya bapak-bapak, ibu-ibu, nyang le gadôh kaméng, nyang le gadôh peue-peue mantong hareuta tanyoe, saba dong. Pakon? Desya tanyoe kana ureuëng preh tukang cok singoh di akhirat. Jangan buru-buru, ndak apa-apa. Lagée nyan jih, iték ansa gadôh ban saboh umpung, umpung-umpung ipeuék ateueh becak lé awaknyan. Saba dong. Insya Allah, dosa kita nanti yang mereka ambil. Kalau tidak, amal mereka yang mereka berikan kepada kita. Lagée nyan. Makanya abang-abang ingat, begitu juga halnya dengan utang piutang di dunia ini, bang. Bila di dunia tak kita bayar, maté tanyoe, meninggal kita, kemudian ahli waris tak membayarkan utang kita, maka kita bayar nanti dengan amal ibadah yang sah, yang diterima oleh Allah untuk pemilik utang itu sendiri. Maka berhati-hati. Meunyoe na utang, bayeue. Meunyoe kana utang péng, bayeue bubagaih. Lagée nyan jih. Dah ya? Ha, nyoe, meunyoe na desya, cocok ata gob, tapi kon nyoe, nyoe kalau bisa, bang, nyoe kalau bisa lah adik-adik. Ni kalau bisa ya. Nyang tanyoe galak-galak ceumeucue ka jeuet piôh. Ka jeuet piôh. Hana beureukat umu tanyoe. Hana beureukat udeb tanyoe. Barang nyang tacu tapuwoe u rumoh ipajoh lé inong tanyoe. Kemudian inong tanyoe bagaih beungéh keu tanyoe, pemarah dia nanti. Bila uang yang kita curi itu, barang yang kita curi, kita ambil, kita berikan kepada anak-anak kita, maka akan beuna até aneuk tanyoe, bodoh anak kita di bidang agama nantinya. Teungku hék geupeurunoe. Capek teungku ustaz yang mengajarkan anak kita, tapi anak kita nggak mau bisa. Kenapa? Allah tutup batinnya karena beliau, karena anak kita, kita suplai dengan barang yang haram adanya. Makanya abang-abang, meunyoe na keu tanyoe na kadang-kadang buet meucocok-cocok ata gob, nyoe ka jeuet piôh, bang, ka jeuet piôh. Cit ka jeuet bang piôh. Ilôn hana bisa lôn piôh, Teungku, karena dari lam kandongan, dari lam kandong nyan peurunoe lé mak lôn cok ata gob. Aki lôn piôh. Payah cit noh. Nyan ka profesi ya. Lagée nyoe dong, meunyoe hana bisa cit awak nyoe tinggai buet ceumeucue, beujeuet keu pancuri nyang na peurasaan dong. Até tacok ata gob beuna peurasaan. Maksud jih Teungku, meunyoe tacok iték gob bék cok mandum, cok saboh-saboh. Lagée nyan. Bék umpung-umpung dapeuék ateueh moto. Lagée nyan. Meunyoe lagée nyan jeuet Teungku, han jeuet. Hareuem. Man pakon cit Teungku yue lagée nyan daripada icok mandum? Daripada icok abéh. Cok saboh-saboh dong. Lagée nyan. Sabab meunyoe geutanyong lé malaikat sangat mudah tajaweueb. Pancuri kah? Malaikat. Pancuri peue? Pancuri berperasaan, malaikat. Mangat tajaweueb singoh. Lagée nyan. Dah ya? Sabab lagée nyoe kakak ibu. Ada tiga perbuatan, na lhée boh perbuatan yang apabila kita melakukan hal itu, perbuatan itu, sedang kita melakukan perbuatan itu, meunyoe bak watée nyan geucabot nyawöng lé malaikat Izrail. Bila ketika kita melakukan itu, malaikat Izrail mencabut nyawa kita, bak watée nyan kakak, 90% kita mati tak akan membawa iman. Pakon? Karena di tiga amalan ini, iman kita ketika itu akan berdiri di ubun-ubun. Bila mati kita, maka iman akan terpisah daripada kita. Na'udzubillahi min dzalik. Hék tanyoe beuramal kakak abang. Hék jak majlis taklim, Jumaat tajak, lain sebagainya. Tapi amal tinggal di dunia karena iman tak ikut serta dengan kita kembali kepada Allah. Iman sebagai kendaraan, amal ibarat barang bawaan. Meunyoe amal le, iman hana, amal akan tinggal. Iman na, amal hana, adak meubiu amal na ngon peue tapuwoe. Maka ureuëng nyang maté dalam lhée boh buet nyoe kemungkinan besar tak membawa iman. Na'udzubillahi min dzalik. No. Satu, pertama. Yang pertama, nyoe minta maaf kakak, nyoe minta maaf ibu bapak, minta maaf agak vulgar lôn peugah haba biu. Pertama, nyoe lakée maaf, oh. Ampun. Nyoe lakée maaf, oh. Seseorang Lakèe meu'ah. Nyoe kutoh yo, ilôn buo, ilôn peugah, nyoe baki payah lôn peugah. Imannya berdiri di ubun-ubun ketika seseorang itu sedang, oke, mah, berzina. Na'udzubillahi min dzalik, ya Allah, hindarkanlah keluarga dan keturunan kami, ya Allah, daripada perbuatan yang keji ini. Amin, ya rabbal alamin. Nyoe ibu-ibu, bapak-bapak, adik-adik, sidroe-droe ureuëng nyang teungoh ipeubuet buet nyang diharamkan nyang paling hina ini, bak watée nyan umpama malaikat mencabut nyawanya, maka ketika itu imannya tak akan ikut serta dengannya. Kemungkinan besar. Kayée nyoe adik-adik lôn nyang muda-muda deh, tanyoe nyang gohlom-gohlom meukawen, bék teuga that meucewek. Meukawen ju, meukawen ju, hana peue peuturot that. Hana péng na teungku, bebe na péng ngon nyan ju meukawen ilée. Daripada tamé-mé, ijih kon dek lagée nyoe, leubeh mangat ata tanyoe daripada musoh-musoh lagée nyan. Nyoe lam bak pisang mata lagée nyoe, pane mangat ah. Napa ha? Bui lewat bak bui teukeujot tanyoe. Mi lewat bak mi teukeuleupak tanyoe. Maka aneuk, coba kalau ata tanyoe, inong tanyoe haleue. Oh ya Allah ya Karim, seulon tanyoe. Kama tanyoe blah noe, kama mak tuan blah deh, hana meupikiran tanyoe. Beudôh beungoh na kupi lom. Nyoe. Meunyoe ipeulét lé gak siliweue hana teumé jauh. Untuk peue nyang model-model lagée nyoe? Ndak indah, ndak enak. Ibarat jih lagée nyoe. Ijih beda keadaan orang yang di mana itu, yang punyanya itu halal atau yang haram itu beda lagée mi pajoh eungkôt. Mi meunyoe tajok eungkôt, meunyoe tajok eungkôt, nyan seulon jagai teupajoh. Seulon dong. Biôk, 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 abéh nyan ilakée lom. Tapi kalau mi cok eungkôt keurôi, yup sangé, nyan kalon keu teupajoh, lagée nyoe, nyoe maté. Geunyoe-geunyoe. Ha kan? Nyan seng rot eungkôt tinggai di badée jih. Pakon? Itu peue bahwa nyan kon ata jih. Lagée nyoe keu nyoe. Bék, ka jeuet piôh. Nyoe jinoe meurak that di Aceh ka lagée di kota-kota besar. Oh ya Allah ya Karim. Eh, Aceh ni seuramoe Mekah. Jangan kalian kotori dengan perbuatan kalian. Allah laknat kalian. Ajeue na nyoe adik-adik lôn nyang inong-inong bék galak teuh, jangan suka kalian keluar malam. Tidur kalian di rumah. Rumoh nyang teudok teungku. Ah, nyoe seubeutôi jih hantom lôn peugah lam dakwah teuntang nyoe. Tapi ketika saya mendengar berita, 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 oh ya Allah, di Banda Aceh sekarang HIV tertinggi. Naudzubillahi min dzalik. Aceh. Teumpat ulama. Makanya adik-adik kalau ka meuheuet kawen. Lakoe na mangat. Nyoe ibu-ibu bék bi aneuk nyang teubiet malam. Imeusam teungku. Alah. Na nyang poh 12 malam, ilôn kayém lintas rot nyoe kakak, kayém. Kadang-kadang dari Aceh Teumieng, woe lôn keudeh, kadang-kadang dari deh keudeh woe Aceh Teumieng. Sering saya ke sini, sering. Lewat-lewat. Mai keudeh bireuem nyoe baroe phon. Oh, yo. Kadang-kadang teungoh malam mantong ateueh honda, ya Allah. Mudah-mudahan nyang ka lakoe. Tapi nyoe kakak-kakak adik-adik, nyoe nyang perempuan ni dulu. Taulah kalian hakikat jati diri kalian itu sebagai orang yang menanti. Ni adik-adik saya yang masih gadis deh, yang kalian belum punya suami. Bukan salah kalian suka kepada seorang laki-laki. Itu normal. Ah, aneuk kuteupeu kheun lé. Angkeu beu-o lôn peugah bahasa Indonesia, nyoe lagèe nyoe. Tanyoe galak keu sidroe agam, tanyoe inong, wajar. Itu hal yang wajar. Yang kurang hajar agam galak keu agam. Nyan LGBT. Tanyoe galak keu agam, biasa, itu hal yang wajar, biasa. Tapi kalian mesti menjaga hakikat jati diri kalian sebagai orang yang menanti. Ketika Nabi Muhammad lahir ke permukaan bumi ini, Rasul itu memuliakan kalian yang dulu pernah dihina di zaman jahiliyah. Rasul memuliakan kalian. Jangan sekarang kalian menghinakan diri kalian kembali. Begitu. Muphom? Hana payah awak nyoe mita agam. Kamoe nyang butuh awak nyoe. Kon awak nyoe peureulèe keu kamoe. Tima peureulèe keu mon. Tima nyoe ikheun tima kareuna na mon. Mon dak hana tima, teutap mon na lé. Muphom? Nyoe panas oh. Beuitoh keu ujeuen. Ya, ya. Nyoe barô ikheun tima kareuna na mon. Bah keu kamoe jak seutôt awak nyoe, bék awak nyoe jak seutôt kamoe. Bah keu tima jak mita mon, bék mon jak mita tima. Jinoe kalon, hai ipreh lé dék mon trok tima. Ira éh mon ban saboh alam jak mita tima. Hana meuteumé anti peucah, plok cét, plok cét juga boleh. Ijan neng. Ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tunggu saja. Kami yang datang kepada kalian membawa mahar. Kamoe nyang jak bak awak nyoe teungoh karena kamoe peureulée bak awak nyoe. Kon lôn awak laén. Lôn ka na inong. Nyan maksud jih. Paham? Oh, Teungku, jinoe nyan teubiet-teubiet malam, Teungku, hana main WA, hana main Facebook, Teungku, hana main lakoe tanyoe, Teungku. Nek tanyoe dilée, nenek kita dulu. Na pakai Facebook? Na pakai WA? Padit boh sapo lakoe? Na nyang peue? Mubalok-balok ngon ija krueng, balok-balok ngon ija panyang, meulinggai nek agam nyoe ka trok nyang laén. "Adek, boleh abang masuk, Dek?" "Boleh," ikheun nyan. Meuninggai teuma nyang nyan, kemudian trok nyang laén. "Ah, lôn deungoe-deungoe kah ka sidroe, ék jeuet ngon lôn." Jeuet ikheun, nek dah tinggai jeuet dong. Meutamon cuco lôn nyan. Alah. Ingat, bila jodoh kalian ada, walau kalian bersembunyi di dalam batu hitam, berada dalam gelapnya malam, kami akan menemukan kalian. Cara Allah yang memberikannya kepada kami. Ya, ya, tunggu, preh dong. Tenang dong, sampai jodoh kalian kepada kalian. Insya Allah. Bèk awak nyan mita. Ya, agam lagèe nyan cit. Meunyoe ka na péng kawén. Bèk lalè meu'en seulot. Nyoe kawén, wén, ku, wén, ku, wén, ku, wén, ku, meukawen, ku, meukawen. Seulot puta laju nyoe. Pajan awak nyan meuteumé meukawen. Simpan uang kalian. Tabung uang kalian untuk beli mahar. Nyoe meuh meuhai. Padit inoe? Peuet lhèe. 4 juta 300. Inoe biasa padit manyam? Inoe biasa meunyoe meukawen padit manyam? 20. Gèk buet. 20 manyam. Kali peuet lhèe, 86, 86 juta dek keu jeulamé mantong. Meunyoe nyoe jameun hana ingat awak nyoe, mubulèe tapak hana awak jeulamé. Ingat ah, kon buet mangat mita péng nyoe. Makai bèk lalè meu'en seulot. Peusapat péng. Meunyoe ka meuheuet meukawen. Geuh nyan. Ilôn oh meukawen, Teungku, keunoe kupeusapat nyang na cit dua manyam, Teungku, kiban, Teungku. Meunyoe 20 hana, Teungku, nyang na dua manyam. Iji keu nyoe deh. Keu nyoe, nyoe, keu nyoe, keu nyoe. Nyoe lôn beusyara. Iji tacot boh mamplam meunurot reunong. Tatiek kawen meunurot taloe. Bila boh mamplam nyang bak pucôk ideh, reunong tanyoe simeter seungoh, nyang muyueb-muyueb tacok. Bèk takarak nyang di ateueh, maté. Meunyoe tanyoe taloe kawe, tali kayée kita itu semeter setengah, bèk lam laôt tayati, hana teumé sapeue. Pak Cik Teungku, binéh-binéh habeuk. Binéh-binéh lueng. Lagèe nyan iji, iji peutateupat pat posisi tanyoe. Meunyoe nyang gadih 20 manyam, nyang na dua, cok nyang janda. Dandang ah. Nyan iji. Kon ramé nyang janda inoe. Dua-dua manyam ah. Aneuk-aneuk dua boh, aneuk saboh ah. Malèe lôn ngon janda. Peue malèe? Kon inong cit. Nyan jih, cok janda di dandang ah. Jangan mengharap bintang di langit, sementara kaki masih di bumi. Reunong paneuk takalon boh mangga, boh mamplam nyang gleh di ateueh, cuman takalon mantong tacot han trok. Kiban cit Teungku, ya nyang cahok biôk nong cok ju yuk ah. Nyan jih. Gok peugah nyoe, gok peugah. Leubeh mangat meukawen ngon janda. Pakon? Ka muphom mi. Cara ipeutimang lakoe ka muphom mi. Banyak janda-janda yang cantik di sini yang meninggal suaminya. Nyan ju. Ngon manyam tambah lhèe tu, ka selesai buet. Hei, meukawen ngon janda dua boh manfaat nyang meuteumé. Pertama, Dapat kita menjaga dan memelihara anak yatim, dan ini perbuatan yang sangat dicintai oleh Baginda Rasul. Ladang amal ka na tanyoe inan lé. Yang kedua, tateumé mak ih. Inong tateumé, aneuk ka na. Aman nyoe. Ai teungku, bak teungku peugah teungku, mam nyoe kon lôn peugah, toh jipeugah? Ya, awak laén payah peugah. Janda tu. Nah, ini wah. Oh, ni, mangat tu, manyang ni. Tak usah dah. Amé ureueng meukawen ngon janda trok maté, pisah maté. Keu nyan. Na peue malée? Na peue malée? Keu nyan ngon janda. Nyoe ibu-ibu, ibu-ibu, ingat ni. Kalau takalon kekuatan aneuk tanyoe umpama jih, kalau kita tengok kekuatan anak kita itu, umpama jih nyang na limong manyam, meunyoe keuneuk meukawen ngon janda, bék teun. Yue ju. Supaya seulamat. Meunyoe teukeudi tateun hana meukawen tanyoe jipeubuet nyang kon-kon, singoh di akhirat tanyoe nyang tapeutanggong jaweueb singoh. Tanyong lé malaikat, "Pakon ka peubuet?" "Ah, hana meukawen lagak." "Pakon hana meukawen?" "Meuh biôh dah malaikat." "Padum manyam?" "Limong manyam." "Man janda?" "Na ibieh mak lôn." "Manyam toh mak kah?" "Lam syeuruga malaikat." "Oi, macik, macik, macik," kheun lé malaikat. "Macik noleh." "Aneuk macik nyoe?" "Ingat." Nyi peubuet nyang kon-kon donya di salah macik. Aneuk, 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 aneuk. Macik nyang tam jih meukawen. Kon beulaén kutam malaikat do bang ngon janda, kak ngon duda meukawen. Nyoe jih nyang keuneulheueh jih, jih ngon janda jih. Mai sapat janda rumoh nyan. Man keukuatan jih hana, teunaga jih hana, nyang na limong manyam malaikat mak kutam tam. Seubeutôi kutam kon kutam peulaén do, mangat yakin jih meuusaha, tapi oh, mai peubuet nyang kon-kon. Wajar. Oh, macik, apa ngon aneuk macik lam nuraka? Tanyoe cit teungoh. Makanya meunyoe teukeudi na reuncana aneuk tanyoe meukawen-kawen ngon janda, nyoe adik-adik, bukankah kalian ada itu calon-calon kalian yang telah menikah? Ah, tak kutemukan gadismu, akan kuganti jandamu, kona ya. Kadang ka meuninggai lakoe, jeuet ujok akalon ju. Nyoe teungoh kupeurasat mak awak nyoe lé. Ngak pah. Nyoe bék peuteun. Meunyoe nyan jodoh, hana hôi geusé. Meunyoe ngon janda, teutap janda. Janda itu bukan barang yang rendahan, tidak. Merekalah orang yang selalu berjuang menghidupkan anak yatim. Bantu. Tabantu aneuk yatim nyoe kakak ibu kon buet miet pahala. Kita kusuk aja, kita peunan, tagusuk apa bahasa Indonesia nya? Gusuk. Kena gosok. Aduh, gosok ma aneuk yatim tagusok lagèe nyoe. Meumaté dan yatim. Nyang kongkong. Bahasa pih ajaran sesat dah. Na nyang leubeh parah dari lôn lom inoe keurai. Gusuk apa ni gusok? Gusok apa bahasa nyoe pleue. Peue gusuk? Gusuk? Usap, bukan gosok. Mengusap kepala anak yatim, kita usap kepala anak yatim dengan penuh kasih sayang, Allah berikan pahala sebanyak rambut yang ada di kepala anak yatim itu sendiri. Meunyoe aneuk yatim botak, kiban Teungku? Tak jai pertanyaan pajan awak nyoe. Meunyoe botak berarti bék tagusuk Teungku, gusuk ju. Kalau botak Teungku, ditakdirkan rambutnya. Kalau sebesar kepala dia itu kepada orang yang punya rambut, sebanyak mana rambutnya? 2000 biji, 2000 helai. Maka rambutnya 2000 helai juga. Serap. Teuma dua boh pahala tanyoe. Wah, tapi ingat, usap kasih sayang. Mengusap kasih sayang. Bék usap beungéh. Kah cok mamplam no, mamplam kah cok, kah cok. Nyoe kon pahala teumé, laknat. Ya kan ya? Cuman bék cit geusok bloe sikureueng, peubloe sikureueng dalam ruweueng beuna laba, bék cit. Contoh, jaroe teuh ulée aneuk yatim, mata teuh mak aneuk yatim. Nyang kon buet jih nyan, nyang meujahanam nan ni. Kecuali memang kita itu mau menikahi ibunya. Nyang laén. Dah ya? Itu. Balik kita ke persoalan dasar kita tadi. Orang yang berzina, orang yang berbuat keji ini, bila mati dia mati dalam keadaan tidak membawa iman kalau bak watée nyan teungoh geucabot nyawöng. Kayée nyoe adik-adik, adik-adik, peusapak péng dik. Bék nyan kalian main slot. Bék awak nyoe meujudi. Karena judi nyoe tak pernah menjanjikan kebahagiaan dan kekayaan bagi pemainnya. Tak pernah. Nyang na dipeujanji lé judi toh. Nyang na dipeujanji lé judi, tanyoe akan papa, dibenci dalam masyarakat, jatuh martabat kita, keluarga beungéh keu tanyoe, inong hamé kalon tanyoe, mak tuan cit degé kalon tanyoe. Jadi dak jeuet nyoe bék meujudi. Paksa, paksa. Peuteun-peuteun. Takeuneuk-keuneuk teugon, bèk jadi. Paksa jih. Ah, geuh nyan. Sebab geuh nyoe. Peunyakét nyang paleng payah tapeuubat lam donya nyoe dek lé. Nyang paleng payah. Tapi meunyoe na reuncana meuubat, insya Allah puléh. Ada tiga penyakit yang sulit kita obati pada diri kita. Tapi kalau memang kita bertujuan untuk mengobatinya, insya Allah mudah sembuhnya. Mudah puléh. Nah, yang pertama, nyoe peunyakét nyang paleng brat tapeuubat. Peunyakét pungo keu inong. Nyang payah gadôh. Nyoe biasa iduek bak agam. Seorang laki-laki meunyoe sudah duduk penyakit pungo keu inong, gila perempuan ah. Nyang keu gila perempuan. Kalau bahasa Indonesia jih, peue istilahnya? Pungo keu inong. Ah, mabuk, ma dak pike nyan. Pungo keu inong. Nyan cara peuubat jih kiban, nyoe payah peuubat nyoe. Sebab sidroe agam meunyoe ka iduek peunyakét pungo keu inong, adak beulagak inong di rumoh nyang inong brok teutap lagak bak jih. Bèk inong, tapeugah, tukoe u deuh inong nyan keunoe. Nyan meunyoe ureueng nyang ka pungo keu inong. Mata lagèe mata kleueng. Nyan duek bak warong na bak kupi mata, bak ureueng po warong. Juleng mata. Nyoe, cara jih kiban teungku, cara untuk mengobati penyakit pungo keu inong nyoe, tundukkan pandangan sambil beristighfar. Sebab lagèe nyoe kakak ibu. Nyoe tanyoe mandum agam lagèe nyan, bang. Semua kita laki-laki sama, yang normal. Itanyoe meunyoe na inong, takalon inong di luwa leubeh lagak, leubeh cantik istri di luar, apa, perempuan di luar lebih cantik daripada istri kita. Iji cit na rasa galak nyoe, bang. Rasa galak nyan na, tapi tidak ada rasa ingin memiliki. Galak nyan cit na iji. Kon awak nyoe lôn sama cit. Cuma peuteun-peuteun, tanyoe ka na inong. Geuh nyan. Oh, lôn hana lagèe nyan, Teungku. Saya nggak kayak gitu, Teungku. Ilôn walaupun brok inong lôn, deuh bidadari di luwa, deuh inong tari di luwa, Teungku, teutap hana galak lôn, Teungku. Berarti ka maté rasa tanyoe. Sebab ini rasa, perasaan tak boleh dipungkiri. Dan tak bisa kita menahannya. Dia timbul sendiri. Rasa suka itu. Hana bisa tapeugalak-galak jih. Cuman cara peuteun mantong cara kita menahannya, agar batin kita tak meusangkot ngon inong nyan. Maka ikiban, di ketika takalon inong nyang lagak, meuheuet até tanyoe, kemudian galak até tanyoe, tundukkan pandangan, istighfar kita. Beuna kalon, "Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih." Duek bak warong. Ureueng po warong kon lagak-lagak, i, hék meukeumah, i, hék ibu toilet. Ya intat kupi katanyoe ban takalon lagak, "Oh ya Allah, lagak, astaghfirullahalazim." Cawa ju kupi. "Wa atubu ilaih." Seupôt singoh han lé kujak keunoe, ya Allah, lagak that. Bèk na reuncana teuk malam kubalek lom. Nyoe kon. Nyoe. Dong bak lampu mirah. Tanyoe dong. Na inong na nyan. Ban takalon, "Oi, astaghfirullahalazim." Ini caranya. Cara untuk mudah mengobati penyakit pungo keu inong. Kemudian yang kedua, kalian bantu kami. Nyoe ibu-ibu, kakak-kakak, kalian bantu kami suami kalian. Bila suami kalian itu ada penyakit pungo keu inong, kalian perempuan, suami sebagai istri, bantu kami. Caranya bagaimana? Bersolek kalian sikit. Meungui biôh. Bèk ijo dong. Meunyoe model ijo, model ijo. Ôk ban ôk, bajèe ban bajèe, meugeureupeue-geureupeue lagèe nyan. Nyan bèk inong kamoe kalon, leumo tuwoe kamoe keu awak nyoe. Leumo kamoe kalon, lembu kami tengok, lupa kami keu kalian. Cobalah, meungui bacut, solek sikit. Boh beudak. Biar cantik kalian. Bukankah perempuan itu zinatal hayatid dunya, perhiasan ketika hidup di dunia? Kalian mesti berhias. Bikin bedak sikit. Dah hana skincare, hana peue. Malam-malam boh beudak biôh. Geuh nyan. Boh geuh nyoe. Hana beudak, Teungku. Cussons Baby kon na beudak gatai aneuk miet. Asai ka na, antong bèk ijo dah. Geuh nyan. Kemudian dia nyan, hana, Teungku, kiban, Teungku. tupông terigu leubeh peugét kué na. Labo-labo nyan ilée ju. Asai ka na rupa ureuëng dong. Nyoe teutamong lam kama lhée oh jih lhée kon. Bak ming jih tacurongkot. La ilaha illallah. Nyang peugah lé bak ngon bangkah lé pakon beu-o taiduek i rumoh, mapeue han beu-o. Musang keumarom i rumoh. Cobalah. Solek kalian sikit. Oh, hana teumé deungoe, tunggu, hana teumé deungoe, tunggu, hana teumé. Hana teumé deungoe, bak bèk deh. Nyang singoh meunyoe iplueng lakoe, hana peugah-peugah bak gob. Salah tanyoe. Tanyoe agam lagée nyan cit, bang. Jangan kita tuntut istri kalian itu, istri kita itu beukeumah. Istri tanyoe nyoe beumeusolek, tanyoe nyoe beumeuagam cit. Itanyoe kon lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Itanyoe lakoe nyoe kon, walaupun ka agak-agak anco biôh, pakaian beusteril. Teukeudi inong tanyoe, istri kita itu jalan sama kita, istri kita itu beuna sifeuet bangga bak inong. Nyoe keuh nyoe lakoe lôn. Nyoe kadang siteungoh lakoe peujeuet-peujeuet dong. Bajée itép salah-salah tép, kadang sineuk ék watée sineuk. La ilaha illallah. Ôk ban ôk. Inong watée kalau ditanyong, "Oh, mak anco dak goe ka lakoe goe?" Anco. Bék lagée nyoe jeuet keu lakoe. Kita seorang suami nyoe beumeuagam. Seolah-olah watée ikheun lé inong tanyoe, "Dialah Arjunaku." Beugak beh. Nyoe watée ikheun Arjuna, ikalon alaye aju inong tanyoe. Cobalah. Iji kon lagée nyoe, bang. Steady itu bukan mesti ada uang. Bukan mesti banyak uang, tidak. Adek, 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 adek. Ujoe jak bak mak lé, dek. Ujoe jak bak mak that lé. Coba pergi sama mamak dulu. Nyoe sedang kuajarkan mamak kalian dulu. Ah, pergi sama mamak dulu, bentar. Ah, ajak mamak pulang. Nyan, beugak. Dah. Yang kedua, penyakit yang paling payah tapeuubat tu, judi. Nyang judi payah tapeuubat. Sulit. Jadi cara jih kiban, Teungku? Cara tapeuubat judi nyoe, bang, akar judi itu kita buang. Kalau meu'en slot, akar judinya mana? Kon aplikasi. Maka bék tampuh aplikasi, kiban cit HP peubloe. Apa dia tegon lom? Geuh nyan. Kalau aplikasi tatampuh diulang lom. Nyoe ka sadar, ya Allah, hana lé lôn, ya Allah, oh, lé habéh péng lôn ka. Malam baroe tai 500 habéh, malam nyoe 200 habéh. Malam nyoe kudeh peuet juta nyan, nyan habéh. Dunia Allah, kutampuh aplikasi, aplikasi jahanam di Cina, oleh peue yak peugot nyoe jra gop-gop gulubung tatampuh. Tatampuh nyan kon beulaén, hana lé péng. 3 minggu lheueh nyan, 3 minggu lheueh nyan. Kita punya uang, diberikan rezeki oleh Allah Subhanahu wa Taala. Cara ada pada Allah. Ina kisah lam até tanyoe. Ka ujoe jeuet meu'en tigo teuk, ka ujoe meu'en tigo teuk. Kadang hana iwoe awai, glah atau utang ka bak keudè nyoe ka jeuet. Nyoe utang le. Bayeue utang wajéb. Ka meu'en seulot adat lalu dak meunang-meunang dak ka hana reuem sabab péng kah ka le inan. Ka teugon ju, download lom, peugét akun, pasoe lom, depo. Beuwang tu. Teugon. Bung, talo. Hui, isah lam até nyan lé syaitan peue até nyan. Ka ujoe sigoe teuk biasa bak nyang keudua item. Gudubum. Ui, bi. Isah lam até nyoe lom, berarti biasa buet segala buet nyang keu lhèe nyang paih item. Keutupuk sigoe teuk. Bak nyang keu lhèe bak tapeuh gulubuk talo lom, inong ka teumeunak. Ya, nikmat. Nyoe inong. Jadi maka jih, nyoe abang-abang, nyoe akan teuulang. Caranya bagaimana kalau kalian mau mengobati penyakit judi itu, bagaimana caranya? Bak nyan apa? Cara jih, api bunoe. Lheueh nyan, pakai api tet-tet. Kon api Nokia tet-tet nah. Nyang peue tapasoe seulot, atau butah seulot nyan. Nyan pakai. Pakai ju nyan lé meudua thon, singoh ka gadôh akar judi lam batén tanyoe, pakai kembali. Pakai kembali Android. Lagèe nyan, meunyoe awak nyoe keuneuk puléh. Nyang keulhèe, peunyakét nyang paleng brat toh, nyang payah tapeuubat. Nyoe lakèe meu'ah, bang. Nyoe hana inoe, nyoe gampông laén lôn kheun, gampông nyang hana lam donya. Singoh lôn jak laén lôn kheun bak inoe. Meunyoe lôn kheun laju inoe malam nyoe, han leupah lôn woe teuk. Nyang keulhèe, penyakit yang paling sulit kita mengobatinya itu bagaimana? Yang mana? Penyakit pungo keu pangkat. Bila seseorang sudah diduduki batinnya penyakit pungo keu pangkat, dia akan menghalalkan segala cara untuk meraih pangkat dan jabatan yang ingin dia capai itu sendiri. Geuhnyan, dia tak tahu syariat Allah yang dia injak. Hana jipeuduli watèe nyan nyang hareuem, geupeuhareuem lé Allah nyang teungoh jipeubuet. Dimita kelek nyang pokok beujeuet, nyang pokok pangkat dan jabatan musti dia dapatkan. Nyoe peunyakét nyoe payah tapeuubat, bang. Pajan bak gadôh peunyakét nyoe? Meunyoe ka gasien, baru gadôh. Meunyoe hana gasien, teutap mantong. Meunyoe mantong pat na meuutang, ikarat. Ha. Surat rumoh bak bank, hana masalah. Moto peubloe, jeuet cit. Lampôh sawét, jok ju ilèe. Kemudian talo. Lam timu duek pikeran lé nyan. Nyoe rumoh sakét jiwa tu. Maka nyoe ibu bapak nyang peunyakét pungo, pungo, pungo bangka. Dah, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi, yaitu toh, yaitu tiga perkara bunoe. Hadirin ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Pertama, ureueng nyang maté dalam keadaan saboh nyang pertama nyoe itu sedang dalam keadaan peubuet zina, peubuet zina. Nyoe kemungkinan besar dia mati tak membawa iman. Yang kedua, yang kedua, ureueng teungoh mabök, maté, kemungkinan besar dia tak membawa iman. Makanya adik-adik, abang-abang, inilah problematika tanyoe, problem tanyoe jinoe lam gampông. Baik di kota-kota besar maupun di gampông-gampông. Galak mabök, mabök. Hana guna tanyoe mabök seubeutôi jih. Ci ujoe peurasa-rasa bak awak nyoe. Cobalah kalian rasa-rasakan kepribadian kalian untuk mabök pat mangat ih. Teungku hana teungku rasa, teungku asyik hana rencana kurasa lôn tanya. Mangat teungku, ilôn meunyoe mabök ah teungku kan, meunyoe mabök ah teungku pikeran lôn lai teungku. Kemudian lé nyan tenang pikeran lôn teungku. Iya, tapi sampai kapan? Setelah mabök nanti pikiran juga akan kembali lagi. Permasalahan tak akan pernah hilang. Mupake ngon inong tetap lagèe biasa. Kita perlu tahu, bang, untuk merepress pikiran tanyoe kon ngon mabök. Untuk supaya pikiran tanyoe jangan terlalu terbebankan ngon saboh masalah, itu bukan dengan mabuk. Allah sudah memberi caranya. Bagaimana? Cara peuselesai masalah, peuleupi ulèe, bang, geujok lé Allah nyang paleng mangat. Toh, teungeut. Adak bé gunong masalah, sebesar gunung permasalahan kita, kalau tidur, hilang semuanya. Lam teungeut, na teuingat nyang masalah. Meurujoh-rujoh ibabah tinggai na. Hakim mangat, beudôh teungeut teuk pikiran fresh. Menyelesaikan masalah enak. Lagèe nyan, teungeut. Mupake ngon inong, mumasalah, mupikiran tanyoe. Sebab kon keunyoe, bang. Nyoe kebiasaan, bu kebiasaan. Hana mandum, bu, tapi 90% yakin lôn. Meunyoe lakoe mupake ngon inong nyang mè peurasaan nyang keu agam, lagèe nyoe lakoe. Sebab kami suami ini, kakak, baper, bawa perasaan. Bila kami mupake, mupake bahasa Indonesia jih mupake. Ha, bertengkar. Bila kami bertengkar dengan ibu-ibu sebagai suami kalian, kami sebenarnya baper, bawa perasaan kami. Hana mangat, pakon, cit ka meunan geupeugöt lé Allah, karena kami yang butuh kalian. Itanyoe meunyoe tapajoh bu, meunyoe lheueh mupake ngon inong, hai, inong lheueh mupake ngon lakoe, meutamah-tamah hai pajoh bu. Maka jih inong aneuk ureueng Aceh cuba kalon tumbot mandum. Lakoe pijuet. Rata-rata aneuk ureueng Aceh lakoe i pijuet. Aléh brat that menderita kadang. Aduh, oh, nyoe. Itu kebiasaannya. Itu. Dah ya. Nah. Kaji, nyoe ibu-ibu, kakak-kakak, tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ni kalian. Ha ya. Dah. Maka jih, bèk mabök di. Hana bisa lôn boh lé teungku. Ka banggi that lôn teungku. Udah, apa namanya, udah peue teuma na ni ha. Alah, udah. Pokoknya hana bisa boh lé, udah peue. Nyang keu udah-udah. Hana bisa boh lé teungku. Na cara. Kiban cara jih? Mè sira saboh pak nyoe. Ho jak mè. Gantung bak takue pih jeuet. Nyan ho peuduek. Meulagèe nyan hawa tanyoe keu nyan cilek sira sigoe. Hawa lom cilek lom. Hawa lom cilek lom. Meunyoe that-that hawa, muk ju dara. Ci ujoe. Bagah puléh. Ya, ya, nyan meunyoe hana puléh maté. Nyan dong. Nyan, nyan tai. Jangan. Tajeuet piôh. Sabab tanyoe mabök-mabök nyoe bang kon, sapeue kon. Yang pertama, kita tak akan bertemu Rasulullah di akhirat nanti bagi orang yang pemabuk. Yang kedua, bila mati dalam keadaan mabuk nyang kakak, abang, tamé honda dalam keadaan mabuk, teukeudi talakée bak Allah, bék, naudzubillah min dzalik, kecelakaan dalam keadaan mabuk, kemungkinan besar kita tak membawa iman. Iman patokan dasar selamat atau tidaknya seorang hamba Allah. Geuh nyan. Nyang keulhèe, nyang keulhèe. Ureueng nyang hana seulamat iman watèe maté toh, ureueng nyang maté teungoh ipuplueng ata gob. Teungoh icu ata gob. Inoe na bak sawét? Na awak cu sawét? Oh, banyak. Kheun, ilôn awak nyoe kheun. Kira jih, awak nyang cok-cok sawét teungoh malam. Sente cantik, sente kéh nyan ikat bak nyan, bak arét. Nan teupot nyan. Teungoh ta-arét, jitron boh rot peuleupeue, itingkéh muka. Maté. Mati tak membawa iman. Ingat dah. Makajih meunyoe cok sawét geuh ingat-ingat. Nyang muyueb-muyueb na cok. Bék sampai maté, bang. Ingat sagai. Teungoh tacuoh na gob tapuplueng, gulubum mupo, maté. Kemungkinan tak membawa iman. Jadi makajih nyoe adik-adik, dak jeuet, dak jeuet. Seubejat apapun kita, semaksiat apapun kita, sebanyak apapun dosa dan kesalahan kita, jaga kalau bisa maté bék teungoh tapeubuet ata nyan. Cara jih kiban, Teungku? Nyang puplueng honda gob mulek-mulek dong. 660. Ilét tanyoe, Teungku, ilét tanyoe. Imé lam kantô polsek, Teungku. Tamong ju, cit salah tanyoe. Tanyong lé polsek, "Pencuri?" "Pak." "Kenapa kau curi?" "Butuh uang, Pak." "Kenapa kau gak lari?" "Dah kulari, Pak, 60." "Kenapa gak kencang?" "Takut mati, Pak." "Ma meunyoe maté pakon?" "Meunyoe maté teungoh puplueng ata gob, hana meuiman, Pak." "Ma ikah?" "Lôn pancuri meuiman, Pak." Nyan rasa lôn ipeuleueh lam polsek. Nyoe hana sadar tiga mo. Lam-lam timu pikiran. Ya kan? Gitu. Baik. Teungoh tacue iték ansa gob. Salah mat. Oh, tamat badan iték ngon panyang takui, dubum bak mata tanyoe. Tanyoe. Mati, mati tak membawa iman. Makajih cok-cok ata gob, kajeuet piôh di. Kajeuet piôh. Bék karat di. Dah ya? Ha, itu dah. Dosa kita sesama kita minta maaf. Kemudian seterusnya apa? Dosa sabe-sabe tanyoe memutuskan tali silaturahmi. Nyoe beuingat-ingat, bang. Nyoe tanyoe pesta demokrasi udah selesai. Ya, pilih gubernur kana nyang meunang. Kalau na dilée-dilée, kadang-kadang tanyoe kadang mupake-pake nyoe ka jeuet lakée meu'ah. Nyang talo hana peue-peue teun M cit ka talo. Nyang meunang hana peue-peue teun M ta awak nyoe, sabab meunang awak nyoe kareuna kamoe talo. Meunyoe hana talo kamoe, talo awak nyoe. Gét nyan jih, meugét-gét tanyoe meugét-gét, tapi-tapi tanyoe meugét-gét, meugét-gét. Bék mupake-pake. Nanti di alam barzakh ada satu pertanyaan daripada Mungkar dan Nakir yang terakhir. "Wa ma ikhwanuka?" Soe saudara gata? "Wa ma ikhwanuki?" Siapa saudara-saudaramu ketika engkau hidup di dunia? Muslimina wal muslimat, mukminina wal mukminat, ikhwani, mukmin-mukmin dan muslim nyang agam nyang inong nyang syedara lôn, nyoe tak akan pernah dapat kita menjawabnya apabila kita suka memutuskan tali silaturahmi ketika hidup di kampung ini. Maka, sabe-sabe tanyoe deh, abang, tetangga ngon tetangga, meugét, meugét. Oh, cit salah jih, Teungku, hana masalah. Nyang masalah salah urusan 24. Nyang pokok tameugét-gét. Tanyoe meunyoe udeb nyoe, baik-baik kita di dunia ini, tetangga dengan tetangga itu baik, enak kita hidup. Enak, mangat. Nyoe pat lakée meu'ah, Pak anggota DPRK, pat lakée meu'ah lôn malam nyoe, lôn lakée meu'ah. Lôn lakée meu'ah. Nyoe adék-adék droe ban bandum. Bék gara-gara tamupake tapeutimang ureuëng rayeuk. Nyoe gara-gara tapiléh gubernur, gara-gara tapiléh bupati, pake sabe-sabe tanyoe bak tetangga tanyoe. Ingat, di keutika sakét awak inong tanyoe kon awak nyang tapeuteun nangka nyoe jak kalon phon. Kadang meuiteupeue hana. Kadang dak iteupeue, dak ipura-pura hana iteupeue. Nyoe lakée meu'ah, lakée meu'ah. Lakée meu'ah. Nyang tukang kalon tanyoe nyang keu tetangga binéh rumoh tanyoe. Tikeuti putôh rukok tanyoe di gampông nyang tukang kalon nyang keu ngon tanyoe. Kon awaknyan. Bantu silahkan, tapi jangan sampai kita bermusuhan. Lagée nyan. Tapi na tameugét. Itu nyang tameugét-meugét, oh mangat deh. Hana rukok tapabeh rukok jih. Nyoe hana meugét. Tanyoe duek bak warong, rukok dan jih na inan, rukok samtu black lom. Liléh i babah, lakée hana jeuet. Pakon ak tanyoe. Ureuëng nyang hana meugét-gét dari donya hana mangat sampai u akhirat, sampai ke akhirat dia tak akan tenang hidupnya. Nyan. Maka mari meugét-gét. Ngon tetangga-tetangga meugét-gét. Ilap burông inong tanyoe, kon bupati jak kalon tanyoe. Yakin keu awak nyoe. Kon calon nyoe, kon calon jih kalon tanyoe. Soe cit? Tetangga binéh rumoh tanyoe. Meunan teungoh malam ka igeurubang ôk inong tanyoe. Itanyoe cit hantom takalon lagée nyan ka lheueh burông tujoh, hoi. Itanyoe tak meulapor bak tetangga, tetangga hana gét ngon tanyoe. Mak ho tameulapor? Ikalon tanyoe lé inong tanyoe, oh, ka igeurubang. Tadong inan. Rot tingkap dah teubiet. Meunyoe tanyoe sidroe jeuet nyan aneuk inan teuh iceukak manök maté aneuk. Talakée tulông bak tetangga tanyoe. Pak, tulông lôn, Pak, inong lôn ka ilap burông. Ijih hana gét ngon tanyoe? Tanyoe hana gét ngon jih? Ka peuilap mantu kah, hai keuh. Ka sama-sama aju na. Maka coba, coba. Mari jalin kembali tali silaturahmi dengan baik. Nyang hana gét nangka nyoe, beugét. Lagée nyan. Uqabah itu pernah diajarkan Rasulullah. "Ya Uqabah, na lôn tuan ya Rasulullah." Ai, trép tak ijak jeuet mo. "Ya Uqabah, saya ya Rasulullah. Maukah engkau kuajarkan beberapa perkara yang di mana bila engkau mau melakukan ini ya Uqabah, engkau akan diberikan pahala lebih di hadapan Allah. Kalau amalan lain 100 Allah berikan pahalanya, maka ini 1000 Allah berikan." "Mau ya Rasulullah." "Maukah kau melakukannya ya Uqabah?" "Insya Allah ya Rasulullah." Pertama, Uqabah, ini amalan yang di mana pahalanya lebih daripada amal yang lain. Pertama, sil man qata'ak. Sambung tali silaturahmi dengan orang yang memutuskannya denganmu. Sambung taloe silaturahmi ngon ureuëng nyang peuputôh taloe nyan ngon gata. Kon salah tanyoe, cit salah gobnyan. Cit gobnyan nyang han meungon ngon tanyoe. Cit gobnyan nyang mupake ngon tanyoe, tapi tanyoe nyang jak lakée meu'ah bak gobnyan. Rata-rata ék tapike nyan? Ék. Ada main dengar. Ini memang mudah kita ucapkan tapi sulit kita aplikasikan. Itanyoe bagah hidup itu tanyoe. Sigoe hai tem gét ulôn, teureubée goe hana gét ulôn uji. Hana meusidang ngon, hana meusidang ngon ka. Nyan kan? Ya, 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 tapi ya, coba. Dia yang memang tak mau bersaudara dengan kita, tapi kita sendiri yang datang kepadanya. Kadang-kadang nyoe biasa jih, kon nyoe biasa, nyoe biasa. Kalau tanyoe lam keluarga, biasanya kejadian ini ketika tanyoe bagi harta warisan. Nyoe jeuet mupake yo. Nyoe rab rata-rata, bang. Kadang-kadang bang nyang tuha dihambu ju lé, ipeubloe ju lé nyoe adik-adik mantong ubit. Kemudian ka tinggai biôh teuk watée adik-adik keuneuk bagi jih beuna jih inan. Engkon meujahanam dak buet ih. Lheueh awai ka abéh peubloe nyang keunan oh cit lom. Kadang-kadang adik hana teurimong, inan keu bang kadang beungéh. Dubnoe kah ngon lôn ka meuetong-etong ulôn, padahai jih ka seb droe beuliau nyan. Nyoe hana kumeuadek lé bak kah donya akhirat. Nyoe inoe keu tanyoe sidroe adek beukreueh ulée biôh. Bék tapeuputôh ju. Ban ipeugah lé bang tanyoe, hana kumeuadek lé bak kah donya akhirat. Acara rumoh kah bék kakheun bak lôn, acara rumoh lôn han kukheun bak kah. Ilôn han kulingkeu rumoh kah, kah bék kagidong reunyeun rumoh lôn. Hamé kukalon lé kah seulama di donya trok u akhirat singoh. Dak jeuet bék kupeumeurumpok lé Allah Taala lé ngon kah. Gingeun that kukalon kah. Inoe keu tanyoe sidroe adek, peugah bak bang tanyoe. Cit tateupeue bang tanyoe nyang salah. Peue tapeugah bak bang tanyoe? "Bang, walaupun bang hana bang anggap lôn adek bang, Nyang bang teutap bang lôn bang donya akhirat. Bèk kamoe bang lé bak lôn. Hana bang bi, han keuh, nyang bang tat bang lôn donya akhirat. Ilôn hana kumadé lé bak kah. Hana bang madé, han keuh, nyang bang tat bang lôn donya akhirat. Nyan tong ulang. Abéh bahan bang nyoe. Hana jadeh putôh. Itanyoe kadang-kadang kon lagèe nyan. Hana kumeuadék lé bak kah donya akhirat. Tanyoe adék tahu maju. Sigoe hana bang meuadék bak lôn bang, siribèe goe han kumubang lé bak bang. Bayak woe. Model lagèe nyan keujeuet putôh lé syedara. Di sinilah membuat silaturahmi itu renggang dan terputus adanya. Makanya ibu-ibu, bèk putôh lé silaturahmi. Tetangga ngon tetangga, kadang inong ngon inong. Nyoe laén awak. Tetangga ngon inong ngon inong. Inong nyoe kadang-kadang ngon ija meuadé ngon teumpat adé ija jih kupeuki. Nyan inong. Tempat jemuran itu saja jadi alasan mereka itu bertengkar. Tetangga kadang iadé ija bak pageue tanyoe. Watèe tadé bak pageue jih, itik lom bak tanyoe. Nyan jeuet keupeue na. Manok tetangga itamong lam rumoh tanyoe. Taparoh gèt-gèt. Manok tanyoe itamong lam rumoh tetangga, iteubiet ka putôh gaki siblah. Nyan jeuet keupeue na. Inoe keu kakak. Sambung tali silaturahmi dengan orang yang memutuskannya denganmu. Walaupun mereka tak baik. Kalaupun awaknyan tak baik ngon tanyoe. Beugèt. Ban takalon manok tanyoe iteubiet dari lam rumoh cit deuh takalon ka patah gaki siblah. Ka icén-cén keu manok tangan nyan iklik, manok iklik, ju manok. Lagèe ban iklik manok pokok iklik. Tajak bak gèt-gèt, "Makcik, ka makcik wiet aki manok lôn, cik. Makcik peuampôn desya lôn, makcik, ka makcik ka lôn peuleueh manok lôn keunoe, makcik, makcik jeuet keu sakét até, makcik, makcik peuampôn desya lôn, makcik." Nyan yakin lôn meunyoe itamong manok nyoe sigoe teuk han iwiet lé. Tapi meunyoe tamupakè, kuak kah, ayah kah, binatang kah, lagèe binatang kah, nyan aneuk-aneuk manok ipicét nyoe. Alah tengok. Tapi cobalah baik-baik. Insya Allah ngon lagèe nyan. Sambung tali silaturahmi nyang ka putus. Dah, yang kedua, wa'ti man haramak. Berikan orang yang pelit kepadamu. Ni pelit. Tanyoe adék nyang muda-muda. Itanyoe na ngon nyang kriet na. Kalau bahasa kamoe dia kriet, inoe? Kriet. Kriet. Idéh kriet. Enggu. Bak na ngon tanyoe nyang kriet na, meu'en bloe rukok saboh bungkôh salén di rumoh na. Mé dua bak na, nyang dua nyang 10 bak tinggai. Pokok meunyoe habéh dua bak, udeb toh sabe hantom heueh meusigoe. Rukok dumpeue jeuet. Nyoe model-model nyoe ngon, teukeudi tateupeue lagèe nyan. Putôh rukok jih, jok ju. Sil. Apa nan jih? Wa'ti man haramak. Berikan orang yang pelit kepadamu. Tanyoe lakoe kakak. Tanyoe lam keluarga ilèe bang. Nyoe ibu-ibu. Suami kita pelit. Sebab hana mandum lakoe dermawan ngon inong. Hana mandum lakoe nyoe dermawan ngon keluarga. Na sebagian lakoe pelit dengan keluarga, bahkan banyak itu. Dompet hôi jak imé. Trok lam kama manoe imé. Pantang. Kadang-kadang hana salah cit imé. Pantang meudiyeueng dompet kartu vaksin jameun iteubiet, jibapo inan. Lé kiban ipeulaku lé inong. Nyoe. Bila suami kita pelit, ya kan? Tanyoe bèk beungèh. Peue nyang na jok ju. Peue peureulèe jok ju. Ngon lé keunjak ju. Bèk dak peugah mak krik, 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 krik. Nah, saja. Gitu. Nah, ya. Berikan. Nyoe bapak-bapak, kalau ingin Allah mudahkan pintu rezeki kita dilebarkan oleh Allah, jangan pelit dengan keluarga. Nyan kunci. Bila sidroe-droe agam mulai kriet ngon keluarga, peuteun-peuteun hak inong, peuteun-peuteun hak aneuk, maka Allah sempitkan pintu rezekinya. Kenapa? Karena ketika anak meminta uang kepada kita, bukan milik kita yang dia pinta, tapi milik dia yang ada pada diri kita. Sebab raseuki aneuk bak tanyoe. Raseuki inong bak tanyoe. Nyang ilakèe lé inong kon ata tanyoe, ata inong jok. Nyang ilakèe lé aneuk, ata aneuk kon ata tanyoe jok. Tanyoe raseuki tanyoe meuteumé sibuleuen 4 juta. Nyan ingat, 2 juta ata tanyoe, 1 juta ata aneuk, 1 juta ata inong. Kon ata tanyoe mandum, raseuki aneuk bak tanyoe. Maka jih aneuk tanyoe ilakèe bloe itangan sigoe-goe. Ya, bloe sepeda listrik saboh, bloe sepeda listrik saboh, ya, sepeda listrik saboh, ya. Pat péng, pat péng, pat péng, hana péng, hana péng, hana péng. Tapike yah kah le tak péng. Dari ubit kon aneuk tanyoe yoh gohlom jeuet imumita raseuki aneuk tanyoe bak tanyoe geujok lé Allah Taala. Dubna le ka raseuki aneuk nyang tapajoh lé tanyoe. Maka sigoe-goe meunyoe na raseuki bloe. Nyang ilakèe lé aneuk kon ata tanyoe, ata aneuk. Ingat ya. Makanya ibu-ibu, kalau kalian mulai bekerja, suami kalian akan kurang rezekinya. Ka awak nyoe cok lé awak nyoe. Meunyoe awak nyoe hana keureuja, le raseuki kamoe. Makanya bapak-bapak, meunyoe sayang tanyoe keu inong, kemudian beule raseuki tanyoe, bèk bi keureuja inong. Jangan kasih dia kerja. Kiban cit Teungku, na rumoh. Ngak ka tumbon ni. Makanya, sebab nyoe ka nyoe meumita, nyoe ka bagi raseuki. Nah ya, jangan pelit. Dengan keluarga jangan pelit. Ingat ya, itu salah satu jalan kita untuk mudah rezeki itu sampai. Jangan pelit dengan keluarga. Dah. Kemudian yang keulhèe, kheun lé Nabi tanyoe bak Uqabah, "Wa'fu an man zalamak." Maafkan kesalahan orang yang pernah menzalimimu. Ingat ya. Bèk ilèe gampông tanyoe na caleg inoe nyang talo. Na? Nyang talo. Nyan bang, bang peumeu'ah aju desya awak nyoe. Kadang pernah izalimi tanyoe, péng tanyoe icok tanyoe hana itôb. Peumeu'ah aju. Hana peue-peue lé, hana bayeue lé. Niet jong até, "Ya Allah, ka kupeuamphon desya awak nyoe, ya Allah, ka kupeuhaleue péng lôn nyang kujok keu awak nyoe, walaupun awak nyoe hana itôb lôn." Peuhaleue ju. Sabab tapreh hana lé. Nyang peurtama jeuet keu seudeukah na nyoe. Nyang keudua seulamat ureueng nyoe. Makanya ibu-ibu dan bandum, maafkan orang yang pernah menzalimimu. Maka ada satu amalan abang tuan bandum adek. Ni siapa pun boleh melakukannya. Baik kita seorang orang yang alim, sidroe ureueng nyang bodoh, seorang orang awam, seorang pejabat, dan lain sebagainya. Siapa pun bisa beramal dengan amal ini. Yaitu toh, sigohlom tanyoe teungeut malam, bang. Sebelum kita tidur malam, niet ngon até tanyoe, kheun ngon lidah tanyoe, "Ya Allah, ka lôn peuamphon desya umat Nabi Muhammad nyang meusangkot ngon lôn. Ka lôn peuamphon desya umat Nabi Muhammad nyang meusangkot ngon lôn." Geuh nyan, lé takheun nyan, "Neupeuamphon desya lôn, ya Allah." Nah, ya? Teuka teuk, "Ya Allah, ka lôn peumeu'ah desya umat Muhammad nyang meusangkot ngon lôn, ya Allah. Neupeuamphon desya lôn, ya Allah." Teungeut tanyoe. Bila tadawamkan nyoe kakak ibu, insya Allah tanyoe lagèe nyoe ngon Rasulullah nanti di akhirat, insya Allah. Pakon? Karena mudah memaafkan. Tanyoe jangan sulit untuk memaafkan kesalahan orang lain. Orang yang sulit memaafkan kesalahan orang lain bertanda mereka merasa sok suci, seolah-olah mereka tak pernah berbuat dosa. Makanya abang-abang, kakak, ibu-ibu, mari maafkan kesalahan saudara-saudara kita. Dah, itu. Itu hablum minan nas. Nyoe buleuen Sya'ban, buleuen Rajab nyoe. Nyoe buleuen Sya'ban, buleuen Rajab. Mari kita bersihkan dosa kita itu sesama manusia. Karena desya ngon sama manusia tak akan pernah Allah hapus sebelum manusia itu sendiri yang memaafkannya. Yang kedua, hablum minallah. Desya tanyoe ngon Tuhan, bang. Kon biôk desya tanyoe ngon Tuhan. Betapa banyak kita lupa kepada rahmat Allah. Betapa banyak kita kufur dengan nikmat yang Allah berikan kepada kita. Betapa banyak tanyoe tuwoe menyebut nama Allah. Seumayang le tinggai, puasa le tinggai, abang. Jadi bak buleuen Rajab nyoe keuh, dak jeuet kalau bisa, paksakan diri, ulang balik sembahyang kita. Ulang balik, ulang balik. Qadha balik seumayang tanyoe. Desya tinggai sembahyang, dosa tinggal salat itu bukan sedikit, ibu bapak. Kon biôk. Saboh rakaat tanyoe tinggai seumayang, satu rakaat kita meninggalkan salat dalam keadaan sengaja, Allah berikan ganjaran nantinya di neraka selama 70 tahun. 70 thon tamong lam nuraka ngon saboh rakaat. Kalau sembahyang zuhur, salat zuhur yang kita tinggalkan empat rakaat, 4 kali 7. Padit? Peue kali 7? 280 thon lam nuraka tengok. Nyan saboh watèe. Mantong tong keulaju dari umu 15 trok jinoe gohlom pernah tasujud meusigoe. Woe inoe tu cobalah, peutimang kalkulator siat. Padit ka hukuman kita di neraka Allah nantinya. Makanya abang-abang seumayang, bang, seumayang tanyoe. Salat, qadha balik. Tapi teungku na lôn kalon-kalon awak teungku itulak-tulak breuh teungku. Ibayeue-bayeue fidyah teungku. Nyan peue bayeue-bayeue seumayang teungku kon. Nyoe bak teubayang tanyoe seumayang bisa tabayeue han. Salat itu tak bisa kita bayar. Salat tak bisa kita gantikan. La tufda wa la tuqda, satu pendapat. Tak bisa difidyahkan dan tak bisa diqadha. Tapi Imam As-Subki mengatakan, Bagi orang tua yang meninggalkan salat, dia punya anak yang soleh dan yang salehah, anaknya mengqadha salat ibunya, baru terhapuskan salat daripada ibu yang dia tinggalkan. Bisa ahli waris untuk mengqadha seumayang ureuëng chik. Sebab Imam As-Subki pernah melakukan hal demikian. Manyang tulak-tulak breueh nyan keupeue Teungku? Tulak-tulak breueh nyan tulak fidyah na ni. Meunyoe kafarah, kafarah sumpah. Meunyoe kafarah, kafarah puasa. Meunyoe fidyah untuk seumayang. Seumayang Teungku peue tatuboh seumayang ngon breueh kon. Peue cit? Tulak breueh nyoe kakak tuboh desya tinggai seumayang. Kon tuboh seumayang. Paki lôn peugah mangat paih nyoe. Geunyoe, ilôn pih hana inoe. Nyoe kon na kadang-kadang teungku-teungku nyang peubuet inoe. Enteuk bèk silap-silap enteuk geunyoe. Nyoe peue nyoe? Leuho. Tanyoe tinggai seumayang. Leuho tinggai seumayang. Trok watèe asar takaba. Leuho tinggai. Meunan trok watèe asar takaba. Lagèe nyan lheueh takaba kakak, seumayang leuho tanyoe ka glah. Desya tinggai seumayang leuho na glah? Han. Desya tinggai seumayang nyan. Denda tinggai seumayang nyan. Nyang seumayang ka glah, utang ka glah. Denda jih nyan mantong na, denda tinggai seumayang leuho nyan. Nyan keuh nyan itôb ngon fidyah. Keuh nyan. Contoh laén, contoh laén. Tacok péng bak bank. Tôb 5 juta sibuleuen. Buleuen nyoe hana tatôb. Keunong denda meuhan. Keunong denda. Ka? Buleuen ukeue tatôb sigoe 10 juta. Nyang denda nyoe payah tôb meuhan. Tôb, lagèe nyoe keuh nyoe. Walaupun seumayang ka lheueh takada, nyang denda nyoe teutap payah bayeue. Muphom? Nyan keuh jih. Mangat bagah. Trang até inoe tadi. Trang até. Nah, nyoe denda teutap payah bayeue. Bayeue jih kiban Teungku? Na salah saboh cara, yaitu ngon tulak fidyah, jok breueh keu fakir miskin dan aneuk-aneuk yatim dan fakir miskin. Lagèe nyan. Oh, na seubahagian kamoe Teungku hana peucaya masalah nyan. Nyoe hana masalah. Nyang peucaya, peucaya ju, nyang hana, hana ju. Ilôn han kupatéh Teungku, han patéh han keuh. Ilôn han kudeungoe Teungku, hana deungoe tôb lé nyoe. Mudah dah. Teukeudi umpama jih beutôi nyang lagèe tapeubuet, nyoe kon salah proyek-proyek Teungku kon. Nyoe ingat nyoe, nyoe le that takalon babah TikTok babah nyoe, peugah masalah nyang proyek tu kon masalah proyek, meunyoe hana Teungku ho awak nyan peuteubiet. Hana meucéh Teungku sabe-sabe awak nyoe jeuet cit. Muphom? Nyoe mak tanyoe na tinggai seumayang, yah tanyoe na tinggai seumayang. Kemudian na ngon tanyoe, mak jih na tinggai seumayang, yah na tinggai seumayang. Pakat ju, na kajak kalai. Peue? Tabayeue fidyah mak tanyoe jeuet. Ikah kabayeue fidyah mak kah, lôn kubayeue fidyah mak lôn, mak lôn fidyah kubayeue lôn, mak kah kabayeue kah. Hana pajan kuak bayeue mak kah ha. Geuhnyan. Jeuet. Mita breueh, padum boh sak? 50 sak atau 20 sak? Jeuet, tulak-tulak jeuet. Dua-dua tanyoe. Nyoe fidyah seumayang mak lôn pulang keu kah, ka kuteurimong, nyoe fidyah mak lôn mak seumayang keu kah, ka jeuet ka teurimong. Na salah. Oh, hana jeuet Teungku, hana peue, tulak sabe awak kah. Lagèe nyan. Teungku nyan, Teungku nyan, beda, proyek Teungku nyan, apa ni, Teungku nyan juga proyek Teungku. Lagèe nyoe kakak ibu, lagèe nyoe bang. Raseuki geupeuduek lé Allah Taala beda-beda teumpat. Na nyang raseuki tanyoe geupeuduek i kantô lé Allah Taala, nyan i kantô raseuki soe, raseuki ureueng nyang na pangkat. Na raseuki lam bak sawét geupeuduek lé Allah Taala, nyan raseuki soe lam bak sawét, raseuki ureueng teuga-teuga tuboh. Na nyang bak ureueng biasa geupeuduek raseuki lé Allah Taala, soe? Ureueng-ureueng biasa. Na nyang bak ureueng maté geujok raseuki lé Allah Taala, soe? Teungku-teungku. Igob maté, teungku raseuki. Kon galak kamoe keunan, Allah peuduek inan, kiban? Meunyoe keuneuk protes, protes Tuhan. Keupeue Tuhan peuduek raseuki teungku bak ureueng maté teungku, pakon hana bak ureueng laén, lagèe nyan peugah. I kamoe kon kamoe lakèe péng bak awak nyoe. Peue cit kamoe jak seutôt pat ipeuduek lé Tuhan. Muphom? Hana muphom? Bak bèk re. Ku rat jipo mana aneuk tok pada kheun. Lagèe nyan. Ka tahu kan soal fidyah seumayang bunoe. Lagèe nyan. Oh, hana awak nyang yakin bak teungku, pulang keudroe jeuet. Tulak keudroe ju. Nyang poyang-poyang Tuhan teungku, nyang poyang Tuhan soe? Man tajok lé keudeh sigoe breueh, tanyoe Tuhan peureulèe keu breueh. Na pajoh bu Tuhan. Tiang jang tapuayang, nyoe teukeudi tajok, tapi nyek, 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 gana. Tapi manusia, nyang tapuayang bila butuh. Tuhan na peureulée keupeue? Nyoe kon na peue lom bak TikTok igét awak nyoe. Kok jih lôn nyang keu. Teun dong. Jong buet enteuk nyang keu nyan. Dah lah ya. Warna basok dah deh. Ha, fidyah seumayang dua kali. Makanya abang-abang seumayang. Nyoe hablum minallah. Lam buleuen Rajab, nyoe puasa ka toe. Bék taraweh meusyakapui seumayang wajéb tan. Lagée nyan, nyoe adik-adik nyang muda-muda lagée nyan cit seumayang deh. Hana teuntée nyoe. Awak bék nyoe pike maté nyoe sampai tuha han. Nyang muda ramé nyang maté. Dubna ngon-ngon tanyoe nyang seulayeue tanyoe ka lheueh abéh umu. Dubna, kiban keuadaan awak nyan di alam barzakh. Oh ya Allah ya Karim. Bagaimana keadaan mereka di sana sekarang? Aduh, oh peugah ha. Makanya abang-abang, ibu bunda ban-bandum seumayang. Ibu-ibu, ajak suami kalian salat. Kadang-kadang babah teungku hana item deungoe, han geutem deungoe. Kadang kamoe nyoe sadar dengan mulut kalian seorang istri. Banyak kami suami ini yang sadar dengan ucapan kalian. Tapi cara ke ngomongnya baik-baik. Nyoe lakoe nyoe hana seumayang. Suami kita tak sholat. Pulang sini nanti tanya, "Bang, ya, ada ke lapangan tadi, Bang?" "Adalah." "Ngapain, Bang?" "Dengar ceramah kan?" "Siapa yang ceramah?" "Teungku Ismail tu." "Mana Bang duduk, Bang?" "Di jalan." "Habis, Bang?" "Habis." "Mana, Bang?" "Mau tidur." "Sholat udah, Bang?" "Sholat Isyanya udah, Bang?" "Mayang Isya ka lheueh, Bang?" Jih meunyoe hana seumayang ka ikem-kem nak nyek, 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 malée. Bék paksa lé. Bah keu inan ni. Biarkan situ, jangan dipaksa lagi. Besok tunggu dia bangun jam berapa? Jam 8. Lôn bilang dia, "Bang, subuh dulu, Bang. Dah telat." Oke. Bék paksa lé. Leuhô peugah lom, "Bang, rasa jih ka trok watée leuhô, seumayang ilée, Bang." Hana cit ibu do. Asar ulang lom. Ujoe wak nyoe ulang lagée nyoe, meulimong blaih uroe. Yakin lôn, sibatat-batat lakoe nyoe teutap seumayang. Keucuali kon ureuëng lakoe nyoe. Ha, keu nyan. Ya. Sibatat-batat lakoe nyoe teutap seumayang. Ci ujoe teuh. Lhée uroe sigoe, tiga-tiga hari sekali, ya kan? Bentangkan musala di kamar, jangan di luar, di kamar. Waktu maghrib. Meunan takalon lakoe tanyoe nyoe maghrib nyoe ka gleh biôk, ka steady. Na i rumoh, kan? Aleueng ju musala lam kama. Peugah bak lakoe tanyoe, "Bang, musala ka lheueh lôn lam kama." Lagée nyan. Kadang malée jih seumayang i luwa, buet peuphon payah, malée. Bak tanyoe hantom. Jadi cara jih kiban, lagée nyan, "Bang, musala ka lheueh lôn lam kama, enteuk meunyoe bang seumayang bantuk pintoe, bék ipeukaru bang lé aneuk miet nyoe, padahai cit tanyoe bék peukaru jih." Lagée nyan jih. Meunyoe ka item seumayang ibu, ban tadeungoe jak bak mon, ban tadeungoe bak mon ka lheueh teungoh itong seumayang, nyan dak jeuet tanyoe bék na i rumoh teubiet. Ho jak-jak deh. Preh lheueh seumayang lé, baru woe. Pakon, kamoe malée. Bék enteuk teungoh seumayang lam kama, tajak duek di teumpat, "Ka tobat, ka tobat," takheun. Nyan lheueh seumayang musala bak jumoh awak nyoe irong. Kami malu kami. Akai bék, nyan tu ujoe-ujoe payah, tu coba-coba itu sulit, payah. Kami malu. Malu bagah beungéh. Bék enteuk seumayang lakoe nyoe, "Allahu Akbar." Itanyoe ngon aneuk ilikot jukét-jukét, "Ka sadar ya, ka, ya, ka, ka sadar ya." Nyoe meunyoe model lagée nyoe tanyoe ideungoe lakoe tanyoe lheueh seumayang ngon aneuk ngon tanyoe u luwa lheueh. Adi kiban cit cara jih teungku? Pura-pura hana teupeue. Bai tanyong lé aneuk nyoe, "Mak, ka mulai seumayang?" Geunyai jih. Kamoe malée. Kana 2 buleuen, 3 buleuen seumayang lakoe tanyoe, nyan baru peugah bak lakoe, "Bang, orang salat di dunia ini ramé, Bang. Tapi sangat sedikit orang yang mau membenarkan cara salatnya menurut syariat. Ada majelis taklim, Bang, datanglah. Di masjid ada majelis taklim, di dayah ada majelis taklim. Datang, Bang, perbaiki salat kita, Bang. Walaupun sedikit amal kita yang kita lakukan, Bang, tapi sempurna di hadapan Allah, itu lebih baik daripada banyak tapi kosong semuanya." Ha, ban ijak lakoe nyoe jok péng 5.000. Kadang hana iteupeue jok enteuk. Bak lakoe hantom jak majelis taklim hana mé péng, pri noe inan. Teungku ka meukuboh-kuboh ie babah bak tuha. Watée lewat kotak nyan, kadang-kadang nyan itulak lah. Maka tanyoe inong peurunoe. Peugah bak lakoe tanyoe, "Nyoe péng 10 ribée, Bang." Maka peue péng? Enteuk nyoe lewat kotak, enteuk cudok keunan. Bék pri. Teungku jak beuet hana pri cit. Nyok na. Oh, gét nyan. Tu hana bagah maté, Bang. Culok lakoe tanyoe, gét nyan. Na péng 2 ribée jok 2 ribée. Péng 5 ribée jok 5 ribée. Gét nyan. Dah ya. Caranya ajarkan suami. Kadang-kadang kami ini kan manja juga kami suami ini, butuh kalian ajarkan juga. Itu. Kami ini kan suka kadang-kadang dimanja juga, gitu. Nah, ya. Nah, dak, meunyoe hai tem jak bak Jumat, peugah beugét-gét. "Bang, hari ini Jumat, Bang. Hari ini ndak enak badan saya nih, lelah kali, baru siap dodos, baru siap muat," gitu kan. "Bang, Jumat likot roh nyan hana, Jumat yang dulu juga nggak ada, Jumat belakangan dulu juga nggak ada, Bang. Udah empat kali dengan ini, Bang, ndak baik, Bang. Kita seorang mukmin. Datanglah ke Jumat, Bang." "Hari ini memang nggak sanggup, nggak sanggup." "Hai lôn jak uroe nyoe." "Kujak intat, Bang." Cok seumpom lam grek, jak intat jom tijit. Peuduek jakong dek ulée nan. Hana payah awak nyoe pusok, na kamoe tukang pusok nan tu. Ngon-ngon seumayang mayat tigoe nan tu. Yue beuseuleu, kami kalau lemah lembut cara kalian, teuleak kamoe, teuhadé kamoe. Ngut lagée nyan. Leumoh kamoe. Teungoh beungéh kalau leumoh awak nyoe. Oh ya Allah ya Karim. Hana kamoe mumet lé ya. Ku, ku, ku. Nyoe kutampang. Duek ju ikeue lakoe nyan meuteuôt kalon bak jih, beumeuleng-leng ie mata biyeu. Trok até ban tampa lôn tampa keuh. Wa boh ayah itam lé kuseumeurah ban sakét-sakét bahu lôn jinoe liweue ban teubai-teubai that. Lagée nyoe takheun itampa lôn nyoe. Leumoh ju teuadé na. Teuadé kusuk-kusuk ulée. Gaséh bang lagée. Tapi kalau ku, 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 cu, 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 payah piléh gigoe. I kamoe nyan dong pantang i, sama lagée jak bak Jumat. Yue beugét-gét, kamoe jak. Hana mangat kamoe, hana kamoe jak. Bék tapeugah mandum, "Eh, Jumat, Jumat, Jumat." Ka tuha hana jak Jumat, na malée. Nyan meunyoe model lagée nyoe cara awak nyoe kheun kamoe beudôh. Kon kamoe jak Jumat, awak nyoe keunoe teunak. Jumat mak kah? Kajak kah? Nyek-nyek dak kah kutapih gandeu. Kami ini kalau pandai kalian caranya saja. Nabi Adam meninggalkan kenikmatan ketenangan hidup di surga. Kenapa? Karena kelemahlembutannya Siti Hawa. Ketika Hawa memakan buah khuldi, Adam belum memakan khuldi ketika itu. Lembut Siti Hawa mengadu kepada Adam, "Bang Dam." Lam bahasa tanyoe. Membasa Nabi Adam, "Peue Teungku?" "Ilôn pih hana inan watée nyan. Bék lé tapeutanyong teungoh malam, deungoe dong." "Bang Dam, kalau lôn trôn u bumoe bang, droe-droe lôn bang tongon bang lé bang. Angi mangau." Kheun Nabi Adam, "Dek, dek, dah abang bilang tadi jangan kau makan. Batat kah? Tungang kah?" Peugah bék kapajoh, nyan jih kapajoh. "Tak tahu, Bang. Pikir tadi jak kekal, Bang. Luar, Bang." Akhirnya Nabi Adam yang makan buah khuldi juga ikut serta dengan Siti Hawa ke bumi ini. Kami kalau sudah sayang kepada kalian, tak ada harganya harta kami. Tak ada harganya pangkat dan jabatan kami. Betapa banyak yang di kantor dipecat dari kantornya. Pakon? Karena peuturot awak nyoe. Ya kan? Ya kan? "Berapa gaji hari ini, Bang?" "15 juta." "Mana cukup, Bang?" "Ni utang lagi, Bang, julu-julu lagi, Bang, tutup bank lagi, Bang. Beli emas." "Mana nyoe nyang na kiban, ni yang ada gimana, Bang?" "Carilah, caranya kan ada sama abang di kantor itu. Uang apa kek, ambil dulu, Bang, nanti kita bayar." Lakoe bak peutimang inong cit kalon. Cok laju isampoh lé lakoe habéh peue nyang na. Ha kan? Teudrop. Ndak ada artinya pangkat dan jabatan bagi kami selain daripada kalian. Mengertilah kalian. Dari Nabi Adam dulu. Lam syeuruga kon hana mangat udeb kakak. Tapi Nabi Adam tinggalkan kenikmatan surga. Kenapa? Karena didorong oleh rasa sayang dan cintanya kepada Siti Hawa. Maka kalau timang awak nyoe peutimang kamoe, kalau timang cara awak nyoe peutimang kamoe, beres cara kalian mempertimbangkan kami, peutimang apa manusia ya? Pokoknya gitu-gitu. Hana kamoe peduli anco tapak jaroe kamoe demi awak nyoe beubahagia. Han kamoe peduli anco tapak gaki kamoe demi awak nyoe beuna skincare. Hana kamoe peduli ôk hana teumeukoh lagée ungkong keumeuto demi awak nyoe supaya lancar rezekinya. Mudah, mangat awak nyoe. Maka cuba peutimang lakoe tanyoe nyang kana tu. Nyang bék, lawan. Bih cerita. Dah, maka ajak suami kita untuk sholat, ajak suami kita untuk sholat. Nanti baru ajak untuk majelis taklim. Banyak dari kami kakak yang sadar dengan ucapan daripada istrinya, yaitu kalian. Kalaupun kalian nanti lebih dulu masuk surga, bila suami kalian tidak masuk surga, terpaksa kalian menanti kedatangan kami. Terpaksa. Pakon? Karena di surga itu yang ada nanti bidadari, ndak ada bidadara. Kalaupun kalian lebih dulu masuk surga nanti, yang ada bidadari perempuan juga sama kayak kalian. Ngapain? Kan terpaksa kalian tunggu kami di neraka nanti yang masuk. Dong bak pintoe inan, "Pak, bang ka," kheun lé bidadari, "Ma Pak, bang ka lé piôh bak ngon lam nuraka siat." Piôh ngon. Makanya kalau lama dia nggak sholat, makin lama kalian menunggu nantinya. Maka ajak, "Bang, jangan telat kami menanti abang nanti, Bang, sholatlah, Bang. Bang, sholat, Bang. Majelis taklim, Bang." Baik-baik ngomongnya, insya Allah. Minta uang juga kayak gitu. Nya, peng, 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 bèk lagèe nyan. "Bang, mintalah duit dikit, Bang." Gèt jih. Kalau ka tuha biu, "Ayah i, jok pèng biu," nyan. Meunyoe ka that tuha, "Nek i, pèng biu," nyan. Bèk dek kamu cuco bang cit tahôi, mutah gob. Cara aja. Kalau timang cara awak nyoe lakée, jangan kamu pantang kamu agam, boh nyoe pantang kamu agam. Jangan kalian ambil duit cara belakangan. Mèn-mèn likot. Na pèng lam dompet cok lé, watèe kamu nak teubi kupi katan lé. Nyang ka teumeunak kamu, "Ih, jahanam nyang ka ijo." Nyan icah kamu. Icah kamu. Kiban cit, walaupun cit siôn lah nyan, lakée. "Na pèng, Bang?" "Hana." "Kalau kubuka dompet na 20 na." "Ka kabuka cit." "Kalau kucok, Bang, kulakée na, Bang." Peugah. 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 Bèk meu'en meulikot. Jangan. Kami sayang kepada kalian, lebih sayang kami kepada kalian dibandingkan kepada anak. Leubeh sayang kamoe, beda awak nyoe, awak nyoe sayang keu aneuk daripada keu lakoe. Kalau kamoe sayang keu awak nyoe daripada keu aneuk. Buktinya mana? Kita buktikan malam ini. Kita buktikan. Nyoe realita fakta, bahkan survei membuktikan. Acak lontong kheun lagèe nyan. Kami pulang di kantor, kami pulang di lahan, bila kami tengok anak kami yang digendong orang, senyum kami. Ndak apa-apa kami, slow aja. Tapi kalau kami pulang di lahan yang kami tengok bini kami yang digendong, ngon narit kamu tarik. Cinta kami kepada kalian. Makanya jagalah ya. Di samping kalian menjaga kami, kami menjaga kalian, ajaklah suami kalian itu bisa menjadi imam di kemudian hari. Mungkin dulu kadang ketika dia menikah dengan kita tak bisa menjadi imam. Maka ketika sudah punya anak, ajak suami kita belajar untuk agar dia bisa menjadi imam, agar dapat dia bimbing kita sampai ke surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya, nyoe kakak-kakak, ibu-ibu, cobalah. Keberhasilan kami itu tergantung kepada kalian, istri kami. Dah, itu hablum minallah. Lunaskan hablum minallah. Qadha puasa tanyoe, qadha seumayang tanyoe. Lheueh nyan pulom. Istighfar, jangan lupa istighfar. Astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Paksakan beuru ie mata tanyoe ta istighfar nyoe. Tukui ju nyoe woe inoe teuk inong ka teungeut ujoe duek nyoe teuka seumayang sigoe dub na desya nyang ka lheueh tapeubuet. Berapa banyak sholat sudah yang pernah kita tinggalkan? Orang lain berpuasa, kita tidak. Zakat tidak kita keluarkan. Lheueh peue-peue takheun kadang. Duek sigoe, "Ya Allah, ék amphon desya lôn, ya Allah. Tapi seurayeuk-rayeuk desya lôn, ya Allah, masih besar rahmat dan ampunan-Mu, ya Allah. Astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Minta. Usahakan beurô ie mata tanyoe. Teunang baten tanyoe watée nyan bang. Ci ujoe. Hai tem ro teungku paksa biu. Hana item cit. Ka teubiet lom biu lé. Ha, lagée nyan. Oh, kalau hana item meuirama lagée nyan, kadang han tanyoe meuirama, sabab nuansa batin kita berbeda. Kadang mangat tanyoe istighfar bék pakai irama supaya tersentuh hati kita juga boleh. Astagfirullahaladzim. Wa atubu ilaih. Kadang lagée nyan tersentuh. Jimeunurot. Kadang irama jameun bisa tersentuh. Coba irama jaman, irama-irama dulu. Astagfirullahaladzim. Kadang lagée nyan tersentuh. Iji meunurot toh mangat ati. Oh, sama itam, tapi keadaan batin kita berbeda. Maka coba biasakan, yang mananya mangat batin tanyoe, yang mananya enak batin kita menerima. Itu. Jangan paksa ke orang lain. Batin kita berbeda, kakak. Batin kita berbeda, abang. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Siteungoh ureuëng batin ada yang penghibah. Weueh, cangguek igileng lé moto mantong meuleng-leng ie mata. Ada yang hati orang keras. Manusia yang digileng lé moto, slow down. Slow nong ai. Ka keumah ka ho. Model lagée nyan. Hana meuzikir, hana tu. Nah, kai, ni batinnya berbeda-beda dia. Dan cara mengobati juga berbeda-beda. Dan cara melemahkannya juga berbeda-beda. Cara melembutkan hati juga berbeda-beda. Ha, carilah cara yang enak. Cari cara yang mangat bak tanyoe. Teungku-teungku, abu-abu di kampung itu cuman bisa menunjukkan jalan. Cabangnya cari sendiri. Bagaimana caranya kita melemahkan atau melembutkan batin kita sendiri. Menghina, apa namanya? Menghindarkan diri kita, batin kita daripada uyubul qalbi, penyakit-penyakit hati. Dah, bulan Sya'ban nantinya ini Rajab. Sya'ban, oh, ka lewat poh 11. Hana ipeugah-peugah. Seungab dong i. Nyoe ka ku. Ka leubeh watée, Bu. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.